Longri ka prek ason karbeng long arlo rong rup ta ching thunang ji pulotang te sorkar pen kelang ke pang ching pona kenang sol bonta karbeng long arlo bangke pinier ni anta me lang towar kelidam diarong lakhasi un elang Lason si karbeng long a hempi di phurong sopielong ke do mate lumbajong MSC constituency ke parlo lamding ka chelenga towar kilometer ner ke palong ke do inglong kiri sarthe ing hiarong along pinier ni anta mesen ka chelenga towar avilang labang sorong ka chukimpon kedam tanga por mate lamding kedam ke banga towar selam le akupensi rong chukimpon no bonta la so habar pinier ni anta karbeng long autonomous council pen kaching thorabar sai thangnata longdun delang La so hawarara tum tobar ka hinojok barla hut ki sodara bang phaphan se kelang japhan ke ponta piaja ipen char chongpon rin si ponang bomlo la sila so tobar ka cheleng ki joy mucho japhan pura rongara tum ame thang chongdak chot posetame adon tin chirong si jangmini phain kora trogarni JCB pen tobar ka chesela masai deng ponlo Lamding road made lamding atobar kilometer nerkep atobar pipen sarthi ing hierong atobar ka hingno barla porahut langbung lapen ing han saidea jok dangni lapen hemkong long so anta ponun i lasi rongi si adontin ningkang sampen chirungsi tobar cheselam ponno Nilitum han nang rab re sarkar pen stame ba autonomous council pen stame tum han nang claim stame nilitum ke chalat nang kogi posi nilitum ke la santame chirung bom si claim bom nang koklo sinonili mane humbly request la pehlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM bache Chief Executive Members alangli phanstame nili chinilo je ba rat tumstame anong nam che thangklong bate alangli development bate alangli claim pick puse kada westame che theklong lo se alangli phanstame tum request lo alangli tame nilitum phan asap nilitum phan nanglang ponasonte nilitum stame rat ahirjume ke alangli long sidopo Nilitum anta karbia society lo lapen ko ana ningkan penlone daksi rong chukimpon si do bomlo bonta karbiang no autonomous council atum nang kelang ke pangkre jok chingthodu thek thederlo tovar ka hengno rar atum ka cheleng ki sung pen che chak nang no lasila so tovar prabjin pen arlong sangti mate rabies nang thopi vek thapusi rong asar lapen rong amekar atum pen karbiang no autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen lumbajong local MSC Johnny Timong atuma phan kachuningri isu ngalam no ni tumrat pen kachirung ko si wani down suri si pharu pho pe de ni kang samben la son ki pilo madege phoke pharu la son si ni tum ke klep ni tum ladak 8 kilo lamding road dok terang rong lapen sarthing hiarong da comment tu din pelone rong barim lo tebonta ladak non puta ki juna lang ki mesen nave lapen kachinglu alang akmesen nave ni tum kachinglu damji hala chainong chelong kachinglu kaching thi alang si nilitum kaching chinglu chingthina News report Karbiang Live